Good morning, Dol Kabikers. Salamat kay Dol. Good morning sa iyo dyan, Dol Kabikers. Happy Sunday po. Ate Siang Paulo, good morning. Salamat Ate Siang. Good morning sa iyo dyan. Happy Sunday po, Ate Siang. Dol, good morning, Gus. Tusok, salamat sa patusok. Klaro. Ay, istorya ulan. Well done. Sani. Well done, Curry. Hello. Hello po. Good morning sa iyo. Well done. Good morning. Ay, yung buntag bay. Imo gi Purebuya gintaon bungol na minaw. Ayay, kita tusok sa imong lubog. Ay, salamat dan. Ipon, ulan rin ba? Ikaw ulan? Idol Kabikers, saman kay Idol. Bigyan lang shout out sa lahat ng dyan. God bless you. Friends. Rick TV official, ang pinakapungit sa balak ng yan. Hello Kabikers TV vlog from Rick TV official. Macau OFW. Good morning sa iyo. Good morning sa iyo. Macau OFW. Good morning, Dol. Hello, Macau OFW from Rick TV official. Ate Siang Paulo, salamat kayo, Ate Siang. Sipon tayo. Kamsak, Idol. Salamat kayo. Macau OFW. Si ano, Bihin TV man siguro ni. Ipon. Ma'am Zaris. Ayan, mega love shoutout dos. Good evening sa iyo dyan, Ma'am Zaris. Salamat. Salamat. Rick TV Idol, good morning from Macau OFW. Mega love shoutout everyone from Ma'am Zaris. Hello, Jean Paulo from Rick TV official. Ma'am Zaris, salamat kayo, Ma'am. Good evening sa iyo dyan, Ma'am. Ang sipon, ha? Hello, Zaris Vlog from Rick TV official. Hello, Sir Rick. Ma'am Zaris Vlog. Pagkagwapo mi agi, bay kangi, nasa kong likod. Bay Rick. Thumbs up, bro. Sis Kunyang, salamat kayo, Sis Kunyang. Hello Kunyang from Rick TV official. Maraming salamat po sa inyong lahat siya. Happy Sunday. Happy Sunday po sa ating lahat. Ano mo ni maklaro ng silpo. Yung sa naman, nakahanap naman